Хьилха санна тӀера хьажа вац, Дала къинхетам бойла цунна. Бераш олуш хилла цо цаьрга. Ша шуна шу дегӀан ӀиндагӀал гена вац шуна олуш хилла. И бохург хӀун ду аьлча, хӀора стагана уллехь ву бохург дац и. Вай олий вай берашка, суна гуш ду аша лелош дерг, олу-кх вай. ХӀун бахьана долуш олу вай и цаьрга вониг ца дайтархьама? Иштта аьлла цо шен мурдашка: царна ша дукха веза дера, цара ша лору дера, царна дона шех эхь хета дера, ша шуна шу дегӀан ӀиндагӀал гена вац шуна аьлла. Хьадисехь муха деана? Мел чӀогӀа аьлла цо вай. Оцу хьадисан там беш аьлла и, Илсхан Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «استحيوا من الله». Делах эхь хетийша, боху цо. Шайна юкъахь дика стаг вуй, шен хьанах хилча, муха эхь хетар дара шуна оцу дика стагах? Иштта оцу Делах эхь хетийша, боху. Хьадисехь деана иза. ХӀунда аьлча хьарам долу хӀума дарий, масала, и Делан дуьхьа, Делах кхерар ахь дитахь, хьуна ял хир ю. Амма, масала, цхьана стагах эхь хетта ахь дитахь, хьуна цунах ял хир яц, ну, къа хир ма дац и хьуна. Къа хир ма дац хьуна, цундела къадарх уьш ларбеш, аьлла цо иза, Дала декъал дойла вай.